Noj qab thiab nyob zoo txog kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, tsoom mloog thiab cov saib txhua txhua tus los yog kuv cov FC. Hnub no yog ib hnub tshiab dua los lawm, kuv kuj vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom zoo phooj zoo ywg nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav coj los tham piav pem laug lub sij hawm rau koj thiab kuv peb tau mloog hauv huab hauv cua no, kom lub sij hawm txhob ntev ntev rau peb xwb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Tub Ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd txoj kev sib hlub uas thaum xyoo 75 tag ntawd 76 ntawd uas sib plam sib ncaim mus tsis sib tau, yog ib txoj kev hlub khuam rawv nyob rau hauv siab. Es rov qab sib ntsib ces nyias twb laus nyias tag, sib ntsib yog lub caij los niam tsis zoo lub sij hawm, lub sij hawm niam dhau mus lawm ces nqaij nyias laus nyias tag, koj laus tas kuv laus dua. Es lam sib ntsib xwb los niam tsis yog lub caij lub nyoog lawm. Es yog li no kuv caw tag nrho kuv tsoom zoo phooj ywg sawv daws los peb mus koom nrog kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus, seb Tub Ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd txoj kev sib hlub sib nco yuav tu siab npaum li cas mog kuv tsoom phooj tsoom ywg. Tom qab thaum xyoo 75 uas peb Hmoob poob teb poob chaw mus lawm, nyob rau lub sij hawm no ces yawg hlob twb khiav mus rau sab Thaib lawm. Lub sij hawm no kev kub ntxhov nyob rau hauv peb zej peb zos los yog sab Looj Ceeb Xam Thoom, sab nim no Moos Om Moos Cab no nws yog lub sij hawm uas kev kub kev ntxhov rau peb niam txiv pej xeem. Peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw, poob teb poob chaw, Hmoob khiav ua ntu zus rau hav zoov hav tsuag nyob rau lub sij hawm no. Tub rog Nplog tub rog Nyab Laj tuaj txum rau hauv Hmoob zej Hmoob zos, tuaj tua Hmoob niam Hmoob txiv, ua rau peb kwv tij Hmoob sawv daws nyob tsis tau hauv zej hauv zos, noj tsis qab pw tsis tsaug, ntuj teb tag hmo pw tsis tuaj dab ntub, vim nyob rau lub sij hawm no kev kub ntxhov los ntawm tsoom tub rog Nplog tuaj tua niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab Moos Om Moos Cab los yog sab nim no Npab Xuab Nas Xus sab Looj Ceeb no yog ib qho chaw kub ntxhov tshaj plaws rau peb niam txiv pej xeem. Yawg hlob khiav tawm teb chaws lawm, ua rau peb tej laj mej pej xeem tsis pom qab nyob tsis pom qab noj. Feem ntau tom qab xyoo 1975 tag yuav mus rau 76 ntawd, lub sij hawm no kub ntxhov heev rau peb niam txiv pej xeem uas nyob rau sab Moos Cab, sab Moos Om no los yog sab Phu Npiab no. Tub rog Nplog heev heev tuaj tua peb zos, tua niam txiv pej xeem. Nyob rau xyoo 1976 no, tub rog Nplog tuaj puav txhua qhov chaw, tuaj tua txhua txhua lub zos, ua rau peb niam txiv pej xeem Hmoob noj tsis qab pw tsis tsaug, nyob tsis tau hauv zej hauv zos, yuav tau khiav mus rau hav zoov hav tsuag. Yog li no, lub sij hawm no nyob rau hauv peb lub zos, nyob rau hauv peb lub zos Looj Ceeb no, tub rog Nplog tuaj puav txhua qhov chaw, tuaj nyob rau txhua txoj kev, saib seb peb niam txiv pej xeem Hmoob peb ua dab tsi tiag. Yog li no, thaum xyoo 1976 no, peb Hmoob thiaj li yuav tau khiav mus rau hav zoov hav tsuag, vim ntshai ntshai txoj kev tuag tsoom tub rog Nplog liab tuaj puav peb tej zej tej zos tag. Peb lub zos nyob nyob muaj ib hmo aub tom tom tas zog, vim yog hmo no tub rog Nplog tuaj puav peb lub zos, lawv yuav tua peb lub zos. Ces tej niam txiv pej xeem twb tsis paub, tseem pw ua qaj qau nyom, tiam sis tub rog Nplog lawv twb muaj phem tuaj tua peb lub zos lawm. Yog li no, hmo no aub tom tom ib hmo, ces ua rau kuv txiv tseem mus saib ncig xyuas peb lub zos tawm mus rau nraum zoov mus saib. Nyob rau hmo no kuj qaim hli nrig, yog hmo 14 15, ntsia qab zej hauv zos dawb paug pom neeg, yus yeej paub tias yog leej twg. Yog li no, tub rog Nplog lawv thiaj tua peb lub zos. Lub sij hawm no ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem muaj qee yim ces niam khiav niam lawm tseg tub tseg kiv, muaj qee yim ces txiv khiav txiv lawm tseg niam tseg tub. Nyias fuas nyias siav, nyias khiav nyias kom dim nyias lub qhov tuag. Tu siab tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no, muaj qee yim ces niam txiv khiav lawm tag tseg me tub me ntxhais nyob. Vim rau qhov hais tias tub rog Nplog tua heev rau peb lub zos, tsuas hnov suab riam suab phom suab maj tej ces nrov npig npig npoog npoog xwb. Yeej tsa tsis tau lub taub hau yuav ntsia mus rau ib qho qhov twg, yog tsis khiav tiag tiag ces yuav tuag tiag tiag. Yog li no, xub ntiag ncaj qhov twg thiaj khiav qhov ntawd lawm. Qee yim ces thiaj li tseg txij tsev nkawm, ho nyob rau ntawm qee nkawm ces thiaj li tseg tub tseg ntxhais, nyias tau nyias khiav nyias lawm. Lub sij hawm no ua kev kub ntxhov tshaj plaws rau tej niam txiv laj mej pej xeem, thiab dhau no los kuj yog ib lub sij hawm uas tu siab tshaj plaws rau tej nkauj tej nraug. Tej khub hluas nkauj hluas nraug txawm yuav muaj txoj kev sib hlub sib nco npaum cas los lub teb lub chaw tsis thaj yeeb nyob tsis tus ces ua tsov ua rog, ua rau koj plam kuv kuv plam koj. Yog li no, nyob rau sij hawm no, tub ceeb thiab nkauj kiab nkawd txawm yuav sib hlub sib nco npaum cas los ntshe yuav sib pus tsis tau, nyias yuav khiav nyias. Koj ncaj twg ces koj niam yuav mus qhov twg, kuv ncaj twg ces kuv yuav mus qhov twg. Nyias khiav nyias, nyias fuas nyias txoj sia. Es tub ceeb txawm yuav nco nkauj kiab npaum cas los yog nkauj kiab txawm yuav hlub tub ceeb npaum cas los sib pus tsis tau ua ke, es koj niam mus koj, kuv niam mus kuv. Nyob rau lub sij hawm no, txawm hais tias tub ceeb thiab nkauj kiab nkawd yuav yog ib nkawm nkauj nraug sib hlub, sib nco sib tshua npaum cas, yuav yog nkauj koom zej nraug koom zos, nraug ib txhis hlub nkauj ib txhis nco los niam sib pus tsis tau. Es niam sib ncaim thaum ib tag hmo, ncaim nrog lub suab riam suab phom. Koj ncaim mus koj, kuv niam ncaim mus kuv, tu siab tshaj plaws li. Suav txij kiag hmo uas tub rog Nyab Laj tuaj tua peb lub zos ces tub ceeb thiab nkauj kiab nkawd sib ncaim nyias mus nyias. Txoj hmoo kuj tsis muaj, tub ceeb thiab tub ceeb tsev neeg lawv khiav lub sij hawm uas tub rog tab tom tua phom pig pig poog poog rau hauv lawv zej hauv lawv zos no. Tub ceeb txiv thiab tub ceeb lawv khiav mus nkaum rau hav zoov hav tsuag lawm ho ntawm nkauj kiab, ces tub rog Nyab Laj txhom tau nkauj kiab txiv, ces nkauj kiab thiab nkauj kiab lawv tsev neeg txawm ho cia li mus luas ua neeg pej xeem Nplog, mus nyoo tog nom tswv Nplog, mus ua neeg Nplog lawm. Nyob rau lub sij hawm no, ces tub ceeb lawv tsev neeg khiav nkaum rau hav zoov hav tsuag. Ces tsis paub tsis hnov xov txog ntawm Nkauj Kiab li. Dhau los mus tom qab tau ntau niaj ntev xyoo, twb los tau li ntawm peb lub xyoos, uas tub ceeb lawv mus nkaum nyob rau hav zoov hav tsuag noj kaus tauj kaus ntoo, los yug ncauj yug los, tiv toj tsis tau niam nug kwv nug tij los tsis paub hais tias Nkauj Kiab lawv khiav mus rau lub zoov twg lawm, los yog Nkauj Kiab lawv raug tub raug nplog muab tua tuag tag lawm. Txawm yuav nug ib hnub dhau ib hnub, lub sij hawm dhau los mus yuav nug tej phooj tej ywg los tsis hnov moo txog ntawm Nkauj Kiab li. Dhau los mus tom qab tau plaub lub xyoos ntawd ntau ntawd, kwv yees los rau xyoo 78 79 ntawd. Yog li no, lub sij hawm no cov neeg cov kwv tij Hmoob khiav ua ntu zus los mus rau sab Vaj Vias los yog 52 es yuav hla dej tuaj mus rau sab Thaib. Yog li no, nyob rau lub sij hawm no, Tub Keeb txiv lawv tseem sib tham tua tswv yim hais tias tej neej tej tsav, tej kwv tej tij kuj los ua ntu zus los mus, yuav mus rau sab Thaib ces cia peb raws lawv qab. Nyob rau lub sij hawm ntawd, tub ceeb lawv kuj khiav los mus nyob rau hav zoov tau peb plaub xyoos ntawd ces lawv kuj los poog tau lawv tus yawg laus. Ces sij hawm no lawv kuj muaj li ob peb qhov qhua, ces lawv kuj tham tias lub teb lub chaw kub ntxhov nyob tsis tau, yuav nkaum tsis tau rau hav zoov hav tsuag mus ib sim neej. Yog li no ces lawv txiav txim siab los mus rau sab Pham Thau Vaj Vias nrad, es muaj cov kwv tij yuav mus rau sab Thaib, hla mus rau sab Thaib ces cia seb puas muaj ua kaj txooj vaj es lawv ho mus tau rau sab Thaib. Yog li no lawv ua ncauj nru siab puas tsom puas tsum, tsis xav nkaum rau hav zoov hav tsuag qhov zeb qhov cav, lawv thiaj li muab txoj sia peem, txoj sia ciaj, khiav txoj sia tuag los mus nyob rau nram Vaj Vias. Lawv los nyob rau hauv Vaj Vias hauv tau thaj tsam li ib xyoos ntau ces lawv kuj ho txawm tshais mus nyob rau 52. Tub ceeb lawv mus nyob rau 52, lawv mus ua lub neej nyob rau hauv 52 ces tsuas lam mus ua nyob rau hauv xwb, qhov tseeb tiag lawv lub tswv yim yuav khiav los mus rau sab Thaib. Nyob rau sij hawm no ces tub ceeb muaj hnub nyoog thaj tsam li 24 xyoos lawm. Tub ceeb yeej tseem niaj hnub nco, niaj hnub tshua txog Nkauj Kiab tsis paub ploj hauv tub ceeb lub siab. Tub ceeb lawv los nyob rau hauv 52 hauv, tub ceeb yeej nug nug phooj nug ywg nug kwv nug tij los yeej nug tsis ntsib Nkauj Kiab li. Ces nyob rau lub sij hawm no, tub ceeb kuj tu siab nrho hais tias tej zaum Nkauj Kiab lawv tsev neeg raug tub rog Nyab Laj muab tua tuag tag nyob rau lub sij hawm uas thaum xyoo 76 es tub rog Nyab Laj tuaj puav lawv lub zos, tuaj tua lawv lub zos ntawd. Ces tej zaum hmo ntawd Nkauj Kiab lawv tsev neeg raug tub rog Nyab Laj muab tua tuag tag lawm. Es los npaum no, nug npaum no los thiaj li niam tsis ntsib Nkauj Kiab. Ces zaum no tub ceeb thiaj li ua ib siab zuj zus hais tias, cia kuv ua ib siab es cia kuv mus rau sab Thaib, es twb nug nug los nug tsis ntsib tsis pom Nkauj Kiab ces tej zaum Nkauj Kiab lawv tsev neeg raug tub rog tua tuag tag lawm. Tos tub koob ho nug tsis ntsib nrhiav tsis tau los yog tsis hnov ib tsab moo tsab xov los vim yog qhov tias lub sij hawm ntawd los nyob rau hmo uas tub rog Nyab Laj tua lawv lub zos ntawd ces tub rog Nyab Laj lawv puav tau Nkauj Kiab lawv tsev neeg muab lawv txhom mus lua ua tog niam txiv pej xeem Nplog lawm. Ces Tub Ceeb thiaj li nug tsis tau vim rau qhov tias mus ua niam txiv pej xeem Nplog lawm ces mus nyob ruaj chaw tus chaw lawm, ces tsis zoo li lawv nyob rau tog Cob Fab es yog ib hnub nyob ib lub roob ib hmos nyob ib lub hav mus rau ub rau no. Ces ntuj teb ntsiag txiaj, ntiaj teb ntsiag moo to, hais txog ntawm Nkauj Kiab tsis hnov ib tsab xov li. Tub Ceeb thiaj li ua ib siab tu siab nrho. Ces lawv los nyob rau hauv 52 tau rau lub hlis nkaus. Ces sij hawm ntawd thaum xyoo 88, 89 ntawd ces muaj cov thim los sab Thaib los tos neeg heev heev mus rau sab Thaib, ces Tub Ceeb lawv tsev neeg thiaj li mus tham rau Thaib tias lawv xav tuaj mus rau sab Thaib thiab, es yuav ua li cas puas muaj txoj hau kev es cov thim ntawd pab tau. Ces cov thim los Thaib los thiaj hais tias mus tau thiab, tiam sis peb yog yuav nyiaj nawb. Peb yog yuav ib qho qhua no mas txawm ntau tsawg los peb yuav plaub choj. Yog li no, sij hawm no Tub Ceeb lawv tsev neeg lawv muaj tag nrho yog yim leej nkaus. Tub Ceeb yog tus tub hlob ntawm lawv tsev neeg. Tub Ceeb kuj muaj peb tug kwv, ho muaj ob tug muam, ces nrog rau Tub Ceeb niam thiab txiv, ces dhau no ho tshuav Tub Ceeb lawv pog tseem nrog lawv nyob. Yog li no, lawv yuav yuav ib qho qhua no plaub choj, ces Tub Ceeb txiv lawv kuj sib xawb sib xawb sib xawb tau plaub choj rau cov thim Thaib, ces lawv thiaj coj Tub Ceeb lawv mus rau Thaib teb lawm. Sij hawm no twb poob los rau xyoo 89, 88 tag ces 89 ces Tub Ceeb lawv mus poob rau Thaib, lawv mus nyob rau tim Thaib Xoom Vib Nais. Ces lub sij hawm no hais txog ntawm Nkauj Kiab, Nkauj Kiab lawv tej txheeb tej ze tej kwv tej tij ces twb ho tuaj mus rau Thaib mus rau Meskas tas lawm. Ces hais txog ntawm Nkauj Kiab tsev neeg, ntawm Nkauj Kiab txiv lawv los kuj ua siab ntsws puas tsoj puas tsum, tsis xav nyob, vim rau qhov tej kwv tej tij tej niam tej txiv, tus ploj tus tuag rau hav zoov hav tsuag los kuj muaj, ho tus tuaj rau Thaib es tuaj mus txawv teb chaws los yeej muaj. Ces yog li no, sij hawm no Nkauj Kiab txiv thiaj tias cia lawv ho sim tuaj mus tiv toj li cov neeg tiv toj nram Vias Cas es tuaj mus rau sab Thaib ntawd, es lawv ho sim hla tuaj mus seb ho puas dhau li cas, es tsis xav ua niam txiv pej xeem nyob rau tog Nplog liab lawm. Nkauj Kiab txiv thiaj li tuaj mus tiv toj tau rau cov thim nyob los sab Thaib los. Thaum xyoo 1989 ntawd los rau xyoo no, ces kuj lub sij hawm no ces kub kub lawm thiab cov neeg sib txeeb los mus ces ua rau kev mus los nyuaj, vim rau qhov tias tej nom tej tswv lawv paub hais tias peb cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob, tsis hais cov nyob rau hav zoov los yog cov nyob rau hauv teb chaws, khiav ua ntu zus los mus rau sab Thaib es yuav mus Meskas lawm. Ces yog li no, xyoo no mas yog ib xyoo kub tshaj plaws li, ua ntej yuav hla dhau Nab Khoom tuaj mus rau sab Thaib tsis yooj yim kiag. Txawm yuav muaj tej thim, luj thim los Thaib los tos los yeej tseem nyuaj qees, vim rau qhov lub sij hawm no tub rog Nplog kuaj lab heev nyob rau sij hawm, nyob rau ntug dej, tus niam dej Nab Khoom no. Ces yuav hla tuaj mus rau sab Thaib tid ces nws yog ib qho nyuaj heev rau peb niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau lub sij hawm no, los yog thaum xyoo 1989 ntawd. Ces ua ib txoj kev nyuaj nyob rau lub sij hawm no rau peb niam txiv Hmoob uas yuav hla tuaj mus rau sab Thaib. Txawm li cas los lub sij hawm no Nkauj Kiab txiv yeej phaj nyaj nyas hais tias yuav tsum nrhiav txoj hau kev tuaj mus kom tau. Hais txog ntawm Nkauj Kiab lawv tsev neeg, ces Nkauj Kiab yog tus ntxhais ntxawm tus ntxhais kawg. Nkauj Kiab lawv tsev neeg muaj rau leej. Nkauj Kiab muaj ib tug niam laus tiam sis twb ho yuav txiv lawm, ces Nkauj Kiab yog tus ntxhais ntxawm ntxhais kawg. Ces Nkauj Kiab ho muaj peb tug nus. Yog li no, lub sij hawm no txawm yuav kub ntxhov npaum li cas los cov neeg yeej tsis xav nyob, cov neeg yeej ua nqe qees siab ntsws puas tsoj puas tsum, sib yaum sib tiv toj los mus rau sab Thaib, es txhawm rau yuav lawv qab tuaj mus rau sab Amelikas, mus raws yawg hlob qab. Vim nyob rau hauv peb teb chaws Nplog lub sij hawm no yog sij hawm kub ntxhov. Qee lub sij hawm qee lub caij nyoog ces kuj ho hnov hais tias peb cov niam txiv Hmoob uas cov los lua Nplog los kuj raug mus tua tuag tag lawm. Ho cov nkaum nyob rau kaum dej kaum hav, hav zoov hav tsuag los muaj tsov dais npua teb niaj hnub pais nrwb pais tom, ces ua rau lawv nyob tsis tau, ces yog ib qho nyuaj tshaj plaws li. Yog li no, peb Hmoob thiaj li ua ntu zus khiav los mus rau sab Thaib es yuav mus rau sab Amelikas. Ces lub sij hawm no hais txog ntawm Nkauj Kiab lawv yuav mus rau sab Thaib ces nyuaj nyuaj heev. Lawv kuj sib npaj los tau ib xyoos tom qab los txog rau xyoo 90, ces Nkauj Kiab lawv mam hla tau Nab Khoom tuaj mus rau sab Thaib tuaj mus nyob rau Vib Nais. Yog li no, sij hawm no Nkauj Kiab lawv ho tuaj txog rau hauv Vib Nais, ces tom qab rau lub hli uas tub ceeb lawv tau tuaj mus rau hauv Vib Nais no ces lawv twb ho ua ntaub ntawv tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm. Tub ceeb kuj thiab tub ceeb lawv tsev neeg tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas, tuaj mus poob rau lub nroog Sacramento, California. Tub ceeb tuaj ua lub neej nyob rau teb chaws Amelikas, muaj cuab muaj yim, muaj poj muaj sev, muaj poj lag tub nyuas, tuaj mus ua lub neej tau 45 xyoos nyob rau teb chaws Amelikas, Sacramento, California. Yog li no, tom qab thaum uas xyoo 90 ntawd uas nim no Nkauj Kiab lawv ho hla dej tuaj txog rau hauv xum, cuag li tsis vim txoj hmoo los vim lub ntuj, tsis vim daim ntaub los ntshe yog vim daim ntawv. Uas hais txog ntawm tub ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd txoj kev sib hlub, ib tug thiaj raws tsis tau ib tug qab, ib tug thiaj pum tsis tau ib tug ya. Yog li no, thaum xyoo 90 ntawd Nkauj Kiab tuaj txog hauv Vib Nais, ces tub ceeb twb ho tuaj mus lawm. Sij hawm ntawd los rau xyoo 91, ces Nkauj Kiab lawv tsev neeg mam ua tau ntaub ntawv tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas. Ces Nkauj Kiab lawv ho tuaj poob rau lub nroog Fresno. Nkauj Kiab lawv tsev neeg tuaj mus nyob rau Fresno, tuaj mus ua lub neej tau 40 tawm lub xyoo rau hauv Fresno. Nim no Nkauj Kiab kuj tuaj muaj cuab muaj yim, muaj txiv muaj me nyuam ua lub neej laus nkoos nyob rau hauv Fresno. Sij hawm dhau los mus ntev niaj ntau xyoo, nyias laus nyias tas, Nkauj Kiab twb muaj hnub nyoog 60 tawm xyoo. Ho ntawm tub ceeb los twb ua lub neej mus txog hnub nyoog 70 tawm xyoo lawm thiab. Nyias niam tuaj mus ua nyias lub neej, nyias laus nyias nkoos tag, tsis zoo li thaum hluas lawm. Yog li no, kwv yees los rau li thaum xyoo 2016 ntawd, ces tub ceeb los kuj los laus lawm, Nkauj Kiab los nyias kuj laus nyias tag. Cuag li vim txoj hmoo rov rub nkawd los sib ntsib dua ib zaug thaum hnub nyoog muaj 70 xyoo. Tub Ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd rov tau sib ntsib nyob rau tom tsev kaj siab tsev neeg laus. Thaum xyoo 2016 ntawd thaum lub 5 hlis, Tub Ceeb rov tau ntsib Nkauj Kiab nyob rau tom tsev kaj siab tsev neeg laus. Ntuj os ntuj, sib ncaim xyoo 76 los sib ntsib xyoo 2016 es ua cas yuav yog lub caij lub nyoog ntev tshaj plaws rau Tub Ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd. Nkawd rov los sib ntsib thaum lub neej 70 xyoo cuag li txoj hmoo thiab. Hais txog ntawm Nkauj Kiab tus txiv los twb ho tau tso Nkauj Kiab tseg lawm. Ho ntawm Tub Ceeb los kuj ib yam nkaus thiab. Tub Ceeb tus poj niam ces twb ho tau tso Tub Ceeb tseg lawm. Es zaum no Nkauj Kiab thiab Tub Ceeb nkawd rov los sib ntsib thaum lub neej 70 xyoo, nyias laus nyias tag. Es yog vim li cas hnub no rov los sib ntsib es niam tsis zoo li thaum xyoo 76 es sib ncaim thaum ib tag hmo, es koj hluas hluas kuv hluas hluas. Txawm li cas los zoo, rov ntsib tus neeg yus hlub, hnov yus lub siab rov mob deeg daws, xav tsis tawm yuav hais lo lus twg, yuav pib zaj twg thiaj zoo. Tub Ceeb xav txog lub neej thaum ub rov muab tham piav qhia rau Nkauj Kiab. Nkawd niam tham sib qawg quaj, tham sib qawg nco lub neej thaum tseem muaj 18 xyoo mus rau 20 xyoo, uas nkawd txoj kev sib hlub nyob rau ntuj qub qab teb qub lw uas nyob rau lub sij hawm ua tsov ua rog, yog ib txoj kev hlub khuam rau hauv nkawd lub siab nco tsis ploj, ua lub qawv los txog niaj hnub no. Zoo yam li tej laus hais tias nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Vim tias Tub Ceeb los yog Nkauj Kiab thawj thawj tug swm hluas, ho ntawm Nkauj Kiab los kuj yog Tub Ceeb thawj thawj tug nkauj swm pa. Sim neej no nkauj swm hlus nraug swm pa, luag hais tias thawj nkauj thawj nraug yog ib txoj kev hlub uas nco tshaj plaws nyob rau hauv siab. Nkawd rov tau sib ntsib zaum ob, rov tau zaum sib tham. Nkawd kuj rov muab nkawd lub neej yav puag thaum ub ntuj puag thaum i, yam li lub cub tawg rov muab hlib los tham hlib los mloog, nyias tu nyias siab, nyias niam quaj quaj nyias. Es hnub no rov sib ntsib, koj niam laus koj tag, kuv niam laus kuv dua. Tub Ceeb ces mus kev twb nrig pas, ho ntawm Nkauj Kiab los hnav ris hnav tsho twb tsis ncaj xub ntiag tag lawm. Sib ntsib yog lub sij hawm zoo lub caij nyoog, tiam sis lub cev ntaj ntsug nyias niam laus nyias tas. Hnub no sib ntsib, niam tsis hnov suab riam suab phom nrov lawm tiag, tiam sis nyias los laus nyias. Zoo yam lub hnub niam dai dhuam tim npoo toj, koj twb yuav mus koj, kuv twb yuav mus kuv thiab. Xav txog ces yuav tu siab. Tub Ceeb hais rau Nkauj Kiab hais tias, sim me neej no wb txoj kev sib hlub, txoj kev sib nco, niam rais los ua ib txoj kev mob kev chob rau hauv lub siab. Niam los tsis sib tau, los ua nkauj ua nraug los sib nco xwb. Nyob rau ntawm tub ceev txoj kev hlub kev nco, sim me neej no cas yuav tu siab ua luaj. Kev tham kev quaj rau Nkauj Kiab, ho hais txog ntawm Nkauj Kiab los kev tham kev seev, kev quaj kev tshuab ntswg rau tub ceev. Es nkawd niam rov tau sib ntsib thaum lub hnub nyoog 70 xyoo, nyias niam laus laus nyias tag lawm tiag. Hnub no es tub keeb rov ntsib Nkauj Kiab dua los nyias niam laus laus nyias lawm, niam tsis pom qab yuav hais zaj twg tsav twg thiaj zoo lub siab. Niam tuaj sib ntsib sib pom lub neej rau yav ntu laus rau tim tsev kaj siab, twb tsis pom qab piav hais zaj twg lo twg li, nyias laus nyias tag lawm. Txawm li cas los tub keeb kuj hais rau Nkauj Kiab hais tias, tiam no wb txoj kev sib hlub sib nco es niam los ua ib txoj kev mob lub qawv rau hauv lub siab tsis ploj. Kuv tsis paub ntawm koj tiam sis ntawm kuv tseem niaj hnub nco koj los txog niaj hnub no. Laus laus li no los yeej tseem xav hais tias tsis yog av luaj quas, yog toj roob hauv pes quas ces yuav tau ntsib koj. Es cas hnub no cia li ho ntsib koj tiag, los yog xyoo no cia li ntsib koj tiag tiag. Es zoo zoo lub siab tsis pom qab yuav pib lo lus twg rau koj nawb Nkauj Kiab. Es txawm li cas los zoo, tiam no ces wb txoj kev sib hlub muab los xaus cia li no, muab tham los cia li no, hais tias wb rov tau los sib ntsib thaum wb laus laus muaj hnub nyoog 70 tawm xyoo, es wb tau los sib pom dua, los sib paub dua, es nyias muaj nyias neej tag, nyias muaj nyias tub nyias kiv tag, es rov tau sib ntsib nyob rau hauv tsev kaj siab tsev neeg laus no. Es koj niam rov los ua kuv phooj, kuv los ua koj ywg dua, zoo yam li lub neej puag thaum ub, lub neej puag thaum i es rov sib ntsib rov sib pom. Tiam sis hnub no wb tsuas yog tham tau lo lus, hais tau lo lus lawm xwb. Wb nyias laus nyias tag, nyias muaj nyias neej, nyias muaj nyias cuab nyias yim lawm, es rov sib ntsib rov sib pom li no, es cia lwm tiam muaj tiag, es mam rov los sib nrhiav sib hlub. Tub Keeb hais ntau tsav ntau yam, piav txoj kev sib hlub kev tu siab rau Nkauj Kiab. Nkauj Kiab laus laus lawm los yeej tseem quaj quaj kua muag ntws si. Lam yog tig tau lub sij hawm rov qab, ces Nkauj Kiab los yuav tsis khiav tsis ncaim Tub Ceeb li. Tiam sis lo lus tham tau ua tsis laib, nyias laus nyias tag, nyias niam ntim nyias pob mov su, nyias yuav mus nyias. Es xav txog los mas tu siab tshaj plaws hais txog Tub Ceeb thiab Nkauj Kiab nkawd txoj kev sib hlub. Nkawd txoj kev sib hlub uas nkawd rov los sib ntsib sib pom thaum 70 xyoo nyob rau hauv tsev kaj siab tsev neeg laus, es los sib pom sib qawg quaj sib qawg nco, es los tham tso tseg txij li no. Nkawd muab teem cia rov lwm tiam muaj tiag nkawd mam rov los yog ib nkawm nkauj nraug los sib hlub dua, es kom ncaj rau lub caij lub nyoog lub sij hawm zoo, es kom txhob muaj tsov muaj rog, txhob muaj kev sib ntaus sib tua, es nkawd thiaj tau los yog niam tab cuab txiv tab yig, koj yog kuv teej kuv yog koj li, es nkawd thiaj li tau los nyob koom txaj koom chaw sib hlub mog. Es nkawd zaj neej neeg ces kuv muab tham los xaus tseg cia li no rau hauv huab hauv cua rau peb sawv daws tau mloog xwb mog tsoom phooj ywg. Es thaum kuv cov phooj cov ywg nej sawv daws mloog tas lawm, thov nej pab koj like, koj share, subscribe rau kuv thiab. Tham tas li no, tsuas thov kom peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv mog. Es dhau no kuv yuav muab tham ib qho hais txog ntawm tej zej tej zog los tej kev mus mus los los es kuv yuav hais tsis tshua cob coos los yog kuv tsis hais tej zej tej zog npe kom tsim nyog zoo rau nej, los kuv hais rau nej tsoom phooj tsoom ywg paub hais tias peb nyob rau ntuj qub qab teb qub lw no, kas moos nws nruj nruj li ces peb thiaj li yuav tsis tham kom tag tag lus los yog tham kom ntsia ntsees rau tej roob tej hav los yog tej zej tej zos ntawd. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom zoo phooj ywg sawv daws uas nej yuav nkag siab qhov kuv hais no. Es txawm li cas los tsuas thov kom kuv tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab sij hawm tom ntej mog. Es ntawm nkawd txoj kev sib hlub sib nco ces muab tham los tso cia tseg li no. Es ntawm Nkauj Kiab thiab Tub Ceeb nkawd ces yog muaj lwm tiam nkawd mam rov los sib hlub, es mam sib tau sib sau los nyob ua ke. Es koj pw kuv xub ntiag, kuv mam pw rau koj xub ntiag. Ho li tiam no ces sib plam tsis sib tau, vim yog nkawd yug los ua ib nkawm nkauj nraug nyob rau lub caij lub nyoog tsis zoo. Lub caij lub nyoog yog kev sib ntaus sib tua tsis thaj yeeb, yog tau tsiv teb tsaws chaw, yog tau khiav zej khiav zos. Yog li no nkawd thiaj li yog ib nkawm nkauj nraug muaj txoj kev sib hlub khuam rawv nyob rau nruab siab. Es nkawd txawm los laus lawm los nkawd thiaj li tseem ua tsav ua niaj ua hnub ua hmo nco. Es rov sib ntsib zaum ob ces nyias thiaj laus nyias tag li ntawd lawm mog kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Es muab tham li no rau peb mloog los lub caij lub nyoog xwb mog. Es kuv tej niam tej txiv tej phooj tej ywg uas nej cov tuaj mus txawv teb chaws lawm nej yeej paub zoo hais tias, hais txog nej muaj txoj kev hlub los yog kev sib ncaim nyob rau thaum peb Hmoob poob teb poob chaw, es muaj kev sib ntaus sib tua, es niam ncaim txiv txiv ncaim tub, muam ncaim kwv kwv ncaim niam ncaim txiv, ncaim li no, peb txoj kev sib ncaim no tib yog tib co kev mob mob siab, chim siab tshaj plaws li os ntuj. Peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw ces peb thiaj li ua qawv qawg poob zoo, qw qw poob nrag, nyob qiv luag toj yus yaj, qiv luag tais rau ntxhais li tej laus hais. Ua lub neej nyob zoo tam ntua li puav dai taw xwb mog peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nej tej zoo niam zoo txiv uas nej yug lub sij hawm ncaj lub sij hawm no, ua nyob rau tsis muaj ib hnub yuav ntsiag to, tsuas hnov suab riam suab phom nrov deeg daws tas niaj tas hnub tas niaj tas hmo xwb. Ntshe kuv tsoom niam tsoom txiv nej hnov tham txog kev tsov kev rog los yog kev tawg teb tawg chaw li no, feem ntau ib co nej tseem nyob no, nej yuav poob lub kua muag yuav tu siab heev li. Vim rau qhov hais tias nej khiav tseg yus cuab yus yim, tseg yus kwv yus tij, tseg yus tub yus kiv, ib co kuj raug tsov dais npua teb tom tag lawm, ib co kuj khiav poob zoo rau ub rau no. Peb Hmoob nyob rau lub caij lub nyoog sij hawm no, tsis paub tham txog txoj kev tu siab, tsis paub tham txog txoj kev lwj siab rau leej twg paub, vim peb Hmoob ntsuag no mus thoob ntuj. Raws li lawv hais peb Hmoob ntsuag no mus thoob 18 meem teb. Nej cov ua niam ua txiv es cov tuaj mus txawv teb chaws lawm feem ntau nej ntsib txoj kev kuv tham no tag nrho. Txawm li cas los zoo, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mog kuv tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Es yog hais tias leej twg ho muaj neej dab neeg kev hlub kev nco li cas ho xav muab tham los peb sau ntawv sib tiv tog tau mog kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, sib ntsib dua mog tsoom zoo phooj zoo ywg.